Implementasaun programa sira ne'ebé ke liga ba desentralizasaun no podér lokál. Ministériu Administrasaun Estatál, hanesan departamentu governamental ida ne'ebé ke toma konta ba desentralizasaun administrativa, podér lokál, promosaun ba dezenvolvimentu lokál, no mós organizasaun urbana, iha implementasaun programa sira-ne'e, Sekretáriu Estadu Dezenvolvimentu Lokál hola knaar ne'ebé ke delega husi Señór Ministru oinsá atu fó asisténsia téknika ba promosaun de servisu sira ligadu ho Programa Dezenvolvimentu Integradu Munisipál, Programa Nasionál Dezenvolvimentu Suku, no mós apoiu sira ba Planu Dezenvolvimentu Komunitáriu. I ida ikus liu, oinsá atu haree asegura prestasaun servisu liuliu ba promosaun servisu sira liga ba administrasaun lokál ninian.